Rajai Raja Sinaga. Dison Rodohami Anggi Padudul Muna Raja Siahan. Ima Dinalaho Pasahatson. Sebagian Sian Sinamos Limboruksa Naung Hujalohami Sian Raja Nipamurota Marga Manuru Disiala Naung Hotripe Boruksa Disikioti Godang Do Hujalohami Sinamoti Sian Raja Nipamurota Disialani Pasaton Nami Matuhamu Haha Parhutul Nami Lasma Rohani Habarudul Nami Majalosa. Akadohonon nami masongon nami dok nina tua-tua titi masih opa golang-golang pangarahutna molo tunggu main satu molo hamima panitu hamuma painuti molo di hutanan buru nisiahat maibana molo di hutamuna buru nisinaga maibana.